Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, hari ini kita masuk ke kelas 7, yaitu bab yang 7, kehidupan latihan rohani kita. Badan kita perlu ada masa, kita perlu buat latihan, betul? Rohani kita pun perlu latihan. Apa latihan yang kita perlukan? Latihan untuk berdoa, latihan untuk membaca hari kita, latihan untuk puasa, latihan untuk ada persekutuan Kristian, latihan untuk kita sama-sama Jamal Kudus. Kalau kita sudah dipatisi lah, bulan hadapan 22 hari bulan Disember pagi jam 7.15 untuk Mansur, Tusebai, dan juga Nuraini, dan juga Juraini, dan juga Jonathan, sama-sama kita ada partisi orang dewasa 3, dan juga partisi untuk kanak-kanak. Itu dewasa 3, untuk kanak ada 2 lah. Dan selepas itu 4 orang kamu akan diterima sebagai ahli gereja metodis ataupun kita buat pertekohan seterusnya lah. Ini apa yang kita atur untuk 22 hari di bulan Ihsan. Seperti saya tadi ada kata kepada Sembai dan juga Ya Moy, kita masih ada lebih kurang 6 kali untuk bersama ada latihan ini. Hari ini kelas 7 dan 8, minggu depan kelas 9, dan juga satu minggu lagi yaitu 21 kita akan ada kelas 10. Dan kita akan cuti untuk satu minggu 28 hari bulan. Apabila kita balik 5 hari bulan Desember, kita akan ada 4, 12 dan 11. Dan 2 minggu yang ada itu kita akan buat latihan untuk praktisi pertukaran dan persediaan upacara. Dan bagi, kalau boleh cuba jangan tidak datang. Kalau memang sakit memang okey lah. Kelas ganti yang akan diatur macam minggu depan kalau boleh Nuradi dan Heb. Selepas kelas kita bab 9 kita akan tinggal untuk belajar bab yang ke-6. Untuk Mansur mungkin minggu hadapan lagi kita belajar untuk bab 7, 8 dan untuk dia adalah 10. Okey, ini adalah aturan kita ya. Kalau kita memerlukan nota tulisan secara cetakan, beritahu saya. Macam sebaik saya ada kasih dia lah. Yang lain, kamu masih tunggu saya punya rakaman untuk dimuatkan ke dalam YouTube dan saya akan hantar sebagai satu bahan untuk buat ulang kaji. Jadi hari ini kita ada 2 bab, mungkin kita akan lambat sikit tapi tidak akan terlalu lambat lah. Selambatnya pun 4.30. Okey? Ha? Macam biasalah. Kalau lambat pun tidak begitu lambat lah. Mari kita datang berdoa bersama. Okay. Siapa yang saya boleh jemput untuk doa? Siapa? Hek boleh doa. Atau Raini? Sebaik atau Amal? Tidak. Ha? Pastor dulu ha? Nanti baru kamu orang ha? Kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu untuk belajar bagaimana kami dapat mendekati Tuhan. Bagaimana kami dapat lebih mengenal akan kebenaran Tuhan. Ampun dosa kami di mana secara sengaja dan tidak sengaja sudah melanggar akan firman. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya Tuhan kurniai semua orang boleh faham apa yang kita perlu belajar pada hari ini. Semua Tuhan juga bersama saudari Manso yang tidak bersama pada petang ini. Semua dia ada masa untuk buat kelas kami. Dalam 6 minggu yang seterusnya latihan dan satu minggu cuti sebelum 22 Desember. Semua ini diserah kepada Tuhan. Semua Tuhan memberkati kita. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Sekarang kita baca akan firman Tuhan di Markus bab 1 ayat 21 sampai ke 39. Itu saya baca ya. Apabila tiba di Kapernaum, Yesus masuk ke rumah ibadat pada hari Sabat dan mengajar. Mereka kagum akan pengajarannya. Sebab ia mengajar mereka sebagai orang yang berkuasa. Tidak seperti ahli-ahli Taurat. Pada waktu itu,
Di dalam rumah ibadat ada seorang yang kerasukan roh jahat. Mereka semua tajuk sehingga mereka memperbincangkannya. Katanya, apa ini? Suatu ajaran baru yang penuh kuasa. Jabarkan, membeli perintah roh-roh jahat dan mereka taat kepadanya. Mereka keluar dari rumah ibadat dan pergi dengan Yakobus dan Yohanes ke rumah si Simon dan Andrews. Ibu metuar Simon terbaling kerana sakit demam. Mereka segera memberitahu hari ini kepada Yesus. Ia pergi ke tempat perempuan itu dan sambil memegang tangannya, ia membuangkan dia. Lalu layaklah temannya. Kemudian perempuan itu melayani mereka. Menjelang malam, sesudah matahari terbenam, dibawalah kepada Yesus, kepada semua orang yang menderita sakit dan kerasukan setan. Keesokan harinya, semasa hari masih gelap, Yesus bangun dan pergi ke tempat yang sunyi dan berdoa di sana. Simon dan rakan-rakannya pergi mencari dia. Apabila mereka menjumpai Yesus, mereka berkata, semua orang mencari engkau. Yesus menjawab, mari kita pergi ke tempat lain, ke kampung-kampung yang berdekatan, supaya di sana juga aku dapat bertobat. Kerana untuk itulah aku datang. Maka Yesus pergi ke seluruh Galilea, berkobar di rumah-rumah ibadat dan mengusir roh-roh jahat. Semua tulisan diilhamkan Allah. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesilapan, membaiki kelakuan, mendidik orang dalam kebenaran, supaya tiap-tiap manusia kepunyaan Allah dipelengkapi untuk setiap perbuatan baik. Tadi saya cuba membaca Alkitab yang berkaitan dengan ajaran hari inilah. Saya mengulangi secara bercerita kepada kita lah. Yesus ini dia bawa ke rumah ibadat hari Sabat. Apabila dia tiba di satu tempat dipanggil Kapernaum. Apabila dia ajar, mereka semua kagum sebab pengajaran dia berwibawa. Dan mereka mendapati dia ini Yesus berlainan dengan ahli-ahli daulah, ahli-ahli Alkitab, ahli-ahli yang mengajar di rumah ibadat biasa. Dan pada waktu Yesus kudu berada di rumah ibadat seorang, dia ada kerasukan setan. Kamu tahu orang masuki setan atau iblis. Maka Yesus Kudus memberi perintah
usir keluar roh jahat. Maka perkara inilah memang mengkagung lagi. Dia kata, apa hal ini? Boleh Yesus perintah iblis keluar, sesuatu yang sangat ajaib. Dan selepas itu Yesus kemudian datang bersama dengan Yakobus, Petrus dan pergi ke rumah Petrus sebab ibu mertua Petrus itu teman tinggi. Maka dia pergi untuk menyemburkan dia. Yesus Kristus daripada awal pagi sampai ke malam sangat sibuk. Sebab banyak orang datang kepada untuk dapat disembur dan supaya setan itu diusir oleh Yesus. Yesus memang dengan beras kasihan menyembur semua orang yang sakit. Berusir semua setan yang rasuk dalam barang seseorang. Di mana boleh kata Yesus orang popular, orang yang dialu-alukan dan orang yang dinanti-nantikan. Kalau kita sudah popular, apa kita buat? Lebih popular lagi. Betul. Kalau kita dialu-alukan, mau dialu-alukan lebih-lebih lagi. Tapi Kristus itu berlainan. Sebab dia menundur kepada gurung untuk berdoa. Lagi Yesus tidak lagi bersama dengan tempat orang-orang yang maukan dia. Yesus terus berkobar. Sebab Yesus tahu dia punya tanggungjawab bukan untuk membuat mukjizat saja. Buat mukjizat pun untuk memperkenalkan diri adalah Tuhan. Maka murid-murid dia cari Yesus dan berkata semua orang mencari engkau. Yesus kata kita pergi ke tempat lain supaya dia boleh berkobar. Sebab orang sudah tahu Yesus datang bukan untuk mendengar kobar. Bukan untuk memahami Tuhan. Tetapi untuk masalah seketika itu diselesaikan. Saudara-saudara, ada kala kita cari Yesus pun untuk perkara seketika. Sementara sakitlah, kita cari Yesus. Ada masalah ekonomi, kita cari Yesus. Ini orang biasa. Tapi isu kemanusiaan ini tidak dapat membantu kita menjalin hubungan lebih lama dengan Tuhan. Selain daripada kita lebih mengenal akan kebenaran Tuhan dan kita mengamalkan kebenaran Tuhan dan mendengar apa yang Yesus Kristus tuntut untuk kita. Maka Yesus tahulah kehendak Tuhan Allah adalah untuk berkhotbah di rumah domba ibadat. Maka Yesus pergilah ke seluruh karirnya berkhotbah dan mengusir si iblis. Dan seterusnya kita dalam 1 Timotius 2 Timotius 3 ayat 16 ke 17 mengatakan Alkitab itu diyuhankan oleh Allah. Alkitab ini sudah selesai diyuhankan. Hari ini saya boleh tidak kata, oh hari-hari ini saya ada Yuhan Tuhan, saya tulis lagi. Tidak. Sudah selesai 666 kitab. Perjanjian baru dan perjanjian lama. Ada manfaat untuk kita mengajar, menyatakan kesalahan, memperbaiki kelakuan dan mendidik orang dalam kebenaran. Supaya tiap-tiap manusia kepunyaan Allah dilengkapi untuk perbuatan yang baik. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, mengapa kita datang ke gereja? Supaya kita dipersempurna oleh Tuhan. Supaya jiwa kita berjalin hubungan yang baik dengan Tuhan. Jadi saudara-saudari dalam apa yang tadi kita baca, kita mendapati Yesus Kristus pada awal pagi hari Sabat, Yesus mengajar dan mengusir iblis. Waktu petang, dia pergi buat lawatan dan mengusir iblis. Masa malam, dia pergi menyemburkan orang yang sakit dan mengusir iblis. Pada hari keduanya, dia pergi berundur ke gurun padang. Di tempat yang sunyi itu, dia berdoa supaya dia boleh mendengati Tuhan. Inilah kehidupan Yesus Kristus penuh dengan sibukan, penuh dengan makna dan perketiak untuk kebaikan orang lain. Dan dia tidak pernah untuk melupakan perlu doa. Adakah kamu sibuk? Adakah saya sibuk? Memang sibuk. Tapi ada kala kita lupalah. Apabila kita sibuk, kita lupa kita perlu doa. Jadi saya mau tanya satu soalan untuk kamu. Apa yang kamu buat apabila kamu hari cuti ataupun hari Sabat? Apakah Yesus buat dari hari Sabat? Dia sibukkah hari Sabat? Dia sibuk? Sibuk, oh? Mengajar, mengusir iblis, menyembur yang sakit. Betul? Tapi hari keesokan dia pergi mana? Keesokan pagi dia pergi mana? Dia buat apa?
Ya, selain daripada menyemburkan sebenarnya dia pergi, ya pergi ke sungai. Dia letih tapi dia berdoa di padang gurun. Mengapa dia perlu doa? Sebab dia tahu doa penting kan? Doa penting kan? Kalau penting, adakah kita atur masa untuk doa? Tak? Kita perlu atur masa ya. Tahun depan kita tiap-tiap hari Kamis jam 6:30 sampai 7:30 kita akan mengaturkan persekutuan doa supaya semua kita siap sedia untuk berdoa bersama. Okey? Dan saudara-saudara, berdoa adalah untuk membantu kita bersama dengan Tuhan. Meminta Tuhan mengajar kita. Memperolehi hikmat dan juga kedayaan daripada Tuhan. Supaya kita boleh bersama Tuhan. Okey? Merenung akan firman Tuhan. Berlancang untuk hari yang baru. Inilah Yesus buat. Pada awal pada kita pandai pergi ke doa. Jadi pentinglah doa. Ha? Adakah anda fikir berdoa penting? Boleh Amoy cakap mengapa doa penting? Sebab siapa yang mendengar kamu apabila doa? Siapa mendengar? Tuhan, Bapa Allah. Doa memberikan kamu kuasa untuk membuat sesuatu yang Tuhan ingin. Seperti Yesus Kristus memperolehi kuasa daripada Tuhan untuk mengajar, melayani dan juga mengejar semula untuk tenaga yang mencukupi untuk melakukan sesuatu hal dengan yang sibuk. Jadi, apakah masa dan tempat untuk berdoa? Adakah kamu ada masa dan tempat untuk berdoa? Bila kamu berdoa, saya doa pagi lah, tiap-tiap pagi bangun, saya bersedia dan berdoa. Kamu leh? Sama juga. Okey, mari kita belajar. Mana kamu berdoa? Rumah. Oh, rumah. Lihat, Yesus melakukan apa semasa berdoa? Dia meminta supaya Tuhan, dia boleh tekati Tuhan untuk lebih memahami firman Tuhan. Okey? Dan juga merendung firman Tuhan dan melancang untuk hal yang baru dan ubah suai diri untuk latihan rohani. Okey? Dan adakah kamu membaca Alkitab ataupun mendengarkan YouTube yang saya ada hantar? Ada hal? Mengapa kamu membaca Alkitab? Mungkin kamu boleh mulai daripada yang pertama, kedua, ketiga dan seterusnya. Walaupun tiap-tiap hari saya kasih kamu yang baru, kamu boleh ulangi ataupun mulai dengan satu susulan. Satu, dua, tiga, empat. Supaya kamu boleh belajar dengan bersistematik. Okey? Sebab betul. Ikut satu, dua, tiga, empat. Kamu sekarang sampai episod berapa sudah? Ha? Saya sekarang sudah selepas 100 lebih sudah. Kamu sudah sampai mana episod? Kamu tak apa? Asal ada mulai. Nurani ini ada mulai satu, dua, tiga, empat, lima. Kalau tidak faham, boleh tanya. Kalau lebih kurang sudah tangkap, bukan semua, okey sudah. Boleh terus seterusnya. Lebih kurang tahu, lebih tahu, dia punya intipati, okey sudah. Sebab untuk memahami kesemua itu memerlukan masa lebih. Jadi kita menggunakan masa untuk menyelidiki firman Tuhan. Okey? Dan juga uh, kepentingan bahasa untuk penyegaran rohani adalah untuk memperuntukkan mengapa kita perlu membeli kita masa untuk buat renungan firman. Sebab anda memerlukan memperuntukkan masa untuk peninggalan rohani. Kita perlu nafas, betul? Kita perlu udara yang segar. Kita juga perlu perasaan dan juga satu pengalaman penyertaan Tuhan yang segar. Yesus sering meluangkan masa untuk mendekati Tuhan bersama dengan Bapa di surga, supaya Yesus dapat terus diperbaharui dalam semua aspek pelayanan, pekerjaan dan perhatiannya. Pembaharuan kuasa dan bimbingan melalui masa yang diperuntukkan untuk peninggalan rohani, kita dapat menerima pembaharuan kuasa dan bimbingan yang berterusan dalam pelbagai aspek seperti pelayanan, pekerjaan dan peradian dengan Tuhan. Jadi kalau kamu tidak mempunyai masa, tidak mengurangkan masa, maka hubungan kamu dengan Tuhan adalah jauh. Dan kamu akan bosan
untuk hidup demi Tuhan. Dan kamu tidak ada macam satu hasrat yang pukul. Dan kalau kamu tigongdan, kamu senang melepaskan diri dari Tuhan Yesus. Kalau kamu akan relax saja, tidak mengikut Yesus. Tapi relax itu tidak membawa apa-apa manfaat sebab kamu tidak dapat menikmati kebenaran dan juga erti yang abadi. Seterusnya, kombinasi dengan papar. Dari terang Yesus kita dapat menemui bahwa gandungan kehidupan rohani itu kami berkomunikasi dengan papar surgawi. Anak kita berkomunikasi dengan kita. Ahli keluarga berkomunikasi dengan kita. Hubungan kita rapat. Kita perlu berkomunikasi dengan Tuhan. Jadi apa yang kamu cakap? Tuhan Papa di surga. Pandai menghafal doa Papa di surga? Belum, ha? Mungkin saya perlu belajar, kita belajar lagi. Membaca Alkitab, menghafal, memediasi, berdoa, syafaat, dan boleh memperbaharui. Jadi pada sekarang ini saya ajar kamu untuk mendengar saya punya YouTube lah. Dengar satu demi satu. Ha? Kita fikir apa yang saya cakap, baca, faham, meditasi. Dan kita boleh doa. Tuhan Papa, apa yang saya perlu, saya boleh tahu dia. Jadi saya mau tanya, apa masar kamu akan guna untuk devosi ataupun renungan firman? Bila? Nuraini? Apabila suami ada, telefon lebih senang. Jam berapa? Petang. Oh. Pagi. Pagi, oke. Okay. Jadi, sebelum pergi kerja, oh, boleh ambil segi masa dengan doa. Oh, kamu bagaimana kamu berdoa, baca Alkitab? Sebaik pagi, bagus. Kamu pikir sekejap lah, makna merenung firman Tuhan ataupun meditasi rohani adalah satu tempoh masa di mana kamu bercakap dengan Tuhan dan Tuhan memberi ketenangan dan tumbuhan. Dan Tuhan bercakap kepada anda melalui firman-Nya. Apabila anda membeli tumpuan semasa anda melani, Tuhan juga bekerja dalam hati anda dan bercakap kepada anda. Dan dia menjaga kehidupan kamu secara umum dan khusus berkomunikasi dengan Tuhan. Jadi apa manfaat rohani membolehkan kamu lebih tenang dan fokus berkomunikasi dengan Bapa Surgawi. So, pagi itu biasanya kita orang lebih segar. Tapi untuk pagi itu baru habis kerja itu berlainan, ada cerita berlainan. Pada waktu pagi, saya menyampaikan hasrat saya kepada Tuhan. Ya Tuhan, pada waktu pagi, saya berkomunikasi dengan Tuhan. Dan saya biasa berinteraksi lebih banyak dengan kebenaran Tuhan setiap hari. Baca Alkitab, meditasi, merenung kerana Alkitab itu diyuhankan oleh Tuhan sepenuhnya tanpa kesalahan dan dia memberikan firman-Nya kepada kita supaya kita boleh menjadi sempurna, iaitu kita boleh memperoleh keselamatan Tuhan, memperoleh ketenangan hati dan juga bersedia untuk membuat sesuatu yang baik. Jadi inspirasi itu bukan inspirasi untuk menulis, melukis saja. Maksud inspirasi dengan dalam Tuhan itu maksudnya 66 kitab suci ini ditulis adalah sebab nafas Tuhan, inspirasi Tuhan. Di mana Tuhan menyuntik firman-Nya ke dalam kata-kata Alkitab dan menjadikan Alkitab sebagai bernafas yang berbeza untuk kehidupan kita dan gandungannya memberi inspirasi dengan waktu, emosi dan inspirasi. Kaya seperti wahyu. Wahyu adalah satu tindakan Tuhan yang memperkenalkan diri sendiri dengan inisiatif sendiri. Macam saya apa di sini, kemudian tahu, oh kamu saya tunjuk, oh ini adalah pentunjuk PPT. Perkataan rohani yang terdahulu dan perkataan yang suci. Jadi pengajaran ini merujuk kepada kata-kata dan ucapan yang menunjukkan kepada kita tentang pengkorbanan yang bertanggungjawab. Membeli kata-kata yang bermakna keselamatan dan pengkudusan. Kita diselamatkan oleh Yesus supaya kita boleh pergi surga. Dan juga Tuhan mau memperkuduskan kamu supaya hati kamu penuh dengan kasih Yesus. Dan usir semua yang dosa. Korang dapat melayani melalui perkataan menegur pengakuan dosa dan isi iman. Apalagi bila kita baca Alkitab, kita tahu kita sendiri ada dosa. Tuhan adalah terang, di dalamnya tiada dosa. Jadi Tuhan akan memperhati jiwa kamu, sentuh hati kamu.
Jadi apabila kamu mau tendam balas tendang seseorang, Tuhan akan sentuh hati kamu. Jangan ya. Membawa orang kepada kebenaran surgawi juga dilihat dalam pengajaran dan pencerahan ini untuk bertindak benar dan dahulu. Dalam mempimpin semua hal kita disebut pengajaran orang bijak sesuai untuk digunakan Tuhan. Jadi saudara-saudari marilah kita menghafal dan merenung firman ini. Keesokan harinya, ikut saya, Markus 1, bab 1, ayat 35. Keesokan harinya, waktu masih gelap, Yesus bangun dan pergi ke tempat yang sunyi. Di sana dia berdoa. Markus bab 1 ayat 35. Keesokan harinya, waktu masa gelap, Yesus bangun dan pergi ke tempat yang sunyi. Di sana dia berdoa. Marilah kita baca bacaan uh, uh, bersama ya. Bapa yang terkasih, kehidupan kami sehari-hari sangat penting bagi saya. Mohon berikan saya hati yang ingin mendekati kepadamu. Ajari saya untuk bermeditasi agar saya dapat terlibat. Berikanlah kami fikiran yang melepaskan seperti awan putih dan ketekunan yang terus maju. Kami berdoa dalam nama Yesus. Amin. Ini saja untuk bab ini. Apa kita pelajari? Doa dan Alkitab. Oke. Sekarang marilah kita boleh